Head konverentsil osalejad. Mul on kahju, et ma ei saa seda konverentsi juhatada sisse või õigem on öelda juba jätkata väga rõõmsate sõnumitega. Mitte sellepärast, et probleeme oleks palju Eestis. Ei, Eestis on tegelikult inimõigustega asjad päris hästi. Ma julgeks isegi öelda, et nii Euroopa kui maailma mastaabis on Eesti olukord päris hea. Kuid me elame avatud maailmas. Me ei ela enam isoleeritult. Ja me vaatame, kui me vaatame, mis mõjal maailmas on viimaste, no võib öelda viie, aga võib-olla ka kümne, võib-olla isegi pikema aasta jooksul juhtunud, siis peab tõdema, et inimõiguste olukord on tegelikult pidevalt halvenenud. Me oleme oma konverentsi sel korral pealkirjastanud mustad ja valged väärtused ja polariseeruvas maailmas. Tegelikult ei ole tähtsus nendel värvidel. Me võime sama hästi ju nimetada seda siniseks ja punaseks või kollaseks ja roheliseks. Vaid me tahame rõhutada just nimelt seda polariseerumise poolt. Väga erinevates maailmade paikades on tugevnenud äärmused ja mõõdukad jõud jäänud oma toetuselt ja mõjult üha väiksemasse rolli. Sõda Süürias jätkub. Sõda Süürias on iga aastaga muutunud võikamaks. Sõda Süürias seda iseloomustab Süüria valitsusjõudude, mida kahetsusväärselt toetavad ka mõned välisriigid, väga brutaalset käitumist oma enda rahva vastu, mis on toonud kaasa sajad tuhanded ohvrid ja miljonid varjupaiga taotlejad teistes riikides. Me näeme konflikti jätkumist Ukraina idapoolsetes alades ja Krimmis, kus Vene Föderatsioon ei ole kahjuks loobunud jõudu kasutamast selles regioonis. Me näeme aga täpselt samuti Venemaa ohtliku relvastumist meie endi piiride lähedal. Loodame, et see ei paisu kunagi konfliktiks, aga me peame olema valmis. Euroopas on kasvanud terrorioht. Populaarsust on kogunud populistlikud parteid ja täitsa võimalik, et nad hakkavad lähiaastatel moodustama Euroopas valitsusi ning sel juhul me oleme me täiesti teistsuguses olukorras võrreldes praegusega. Migratsioonikriis. Migratsioonikriisis Euroopas mõeldakse sageli selles võtmes, et kas Euroopa riigid tulevad toime sellise hulga sisserendajatega. Aga inimõiguste suunast ja vallast me peame mõtlema ka teise asja peale. Nimelt, suur osa neist inimestest on ju inimkaubanduse ohvrid, smuugeldamise ohvrid, kes Euroopasse jõudes satuvad väga halbade jõudude meelevalda ja võib-olla isegi orjaseisundisse. See on kõige ilmselgem inimõiguste rikkumine, mis tegelikult meie silme all toimub. Ei, seda ei rikku, inimõigus ei rikku antud juhul Euroopa valitsused, seda ei rikkuvad jõud, kellega Euroopa valitsused ei ole suutnud hakkama saada. Need arengud vajavad lahti rääkimist ja lahenduste otsimist. Usun, et käesolev konverents annab selleks võimaluse. Soovin teile huvitavat ja sisukat konverentsi.